Haimena ze hegî ma i, i Awangriamme ne namai kepeikeu zie 10 kum 2022 damai hegî gu Zeme News ma nsa ze nangnui haimena hangge Zeme kuane lia gai ra de lei. Sri Lanka gu Prime Minister Mahinda Rajapaksa kacheubepeu bambeki pa bambeki Sri Lanka ge Kurunegala kacheube ge civilianme ramme ne aize Sri Lanka ge economic crisis kechâk rangkâng tei tatew ra hangge ga di zai kelaksiakeu di ze ketew sak ramme ga dibe ziegene Sri Lanka gu Prime Minister ki pa bambe ki residence ze hemi ne ruto ni de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze anti-government protester civilianme ramme ne Sri Lanka gu official residence du ru ni de lei ze kacheu lei. Zai ngkeune ze Sri Lanka ge kedi kauki ramme du ru nibe ze Moratuwa Mayor Samanlal Fernando benai Sri Lanka gu MP Sanath Nishantha zai Ramesh Pathirana Mahipala zai Tissa Kuttiarachchi zai Nirmal Lanza aime bau ki ze du anti-government protesterme ne ru ni de lei ze kacheu lei. Zai Sri Lanka ge protester kedibe Inter-University Student Federation, IUSFme ne Sri Lanka gu MP ziemmena kedi kaube zi Podujana Peramuna kacheubepeu du du puiki gene Inter-University Student Federationme ne pechu attack tew de lei ze kacheu lei. Zai pe gu office du rukam ni de lei ze sa lei. Zai airunne mak ze Sri Lanka gu Chairman of the WPS gu pa bambe heki du civilianme ramme ne gimi ne kap de lei ze kacheu lei. Zai chi gimi ne kapbe gene mina hangna chai di zai mina hang mengeu riak kahezam lei ze kacheu lei. Zai Sri Lanka gu Prime Minister du Sri Lanka ge economic crisis kechâk rangkâng tei tatew ra hangge kahereube ziegene pa du Sri Lanka country ze control tew chi lak tibe ziegene resign tew di de lei, pa Prime Minister pung ze bambe gene helapat ti de lei ze kacheu lei. Zai ndanai kakge Sri Lanka ge protesterme mina hang 100 riâ protest tew ze bambe gene policeme ne wang ze penui ze attack tew beibe gene mina hang 100 riâ kahezam de lei ze kacheu lei. Sri Lanka country ge economic crisis bam ziegene ketew sak ramme du ga di, zai airunne mak ze hemi tau dui ramme du ga di, current kebabe kantaube ze du power ze du cut tew nibe ziegene Sri Lanka country ge lung hereu sang ze lamui de lei kacheube ze i ne nangnui suage chilia gai de lei. Indiaram zai North East State ge mai luge cyclone tingkai gui ka'nchibe tingkai peranchibe gui wang dau dui lei ze kacheu lei. Zai Andhra Pradesh benai Odisha ge mai ge cyclone wang mak ti zaine du Andhra Pradesh nai Odisha ge du tingrui ’nchi sang ze rui gu lei ze kacheu lei. Kagene IMDme ne sa ze cyclone ze tingkai gui ka'nchibe ze namai Andhra Pradesh nai Odisha ge wang ra hangge nnum gai lei ze kacheu lei. Anui haimena chi ra hangge pehî ’nzua siakbe ge West Bengal, Sikkim, Assam, Meghalaya, Nagaland, zai Mizoram, North East State ge du aize tingkai gui ka'nchibe cyclone ze hemai luge wang ra hangge nnum gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene IMDme ne sa ze anui haimena North East State ge bamme leine mâ ’nting ra hangge nang gu lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu zie 10 kum 2022 damai hegî gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Pie gai nime zai ’ngking gaime leine ze ta de lei.